Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Aji Nagaland lai kotha kuri dibo. Mohan bishi bar bar la kotha hi kuri thake hoile bi, ami khan tu, moi tu Nagaland la nohoi actually, ami hoile bi Dimapur te thaki ase, hoile bi morom ase, yate jonom hoise. Hoile bi Nagaland te thaki kena ami khan Nagaland te dangor hoise, to ekta morom tu hoise. Kotha tu etu ase, moi kitiaba Dimapur te kam kuri ase, to rasta te ja time te ambulance sa to patient loi kena Assam te jai. To moi etu question tu moi la mind te raise hoi thake. Are, kile Nagaland tu iman dangor jaga? Ami khan la yate poisa thaka manu bi iman ase, mati thaka manu bi ase. Naga manu khan tu purana warrior ase. Aro mohan politically bi bishi strong ase, BJP sarkar ase etia. Aro well known person bishi ase Dimapur te, Nagaland te, all over Nagaland te. To kile mohan patient tu Dimapur chari kena ja dikhi thake? Emergency hoise hoile Dimapur par hobo. Kile moi etu nabuje? Etu question tu ekdom matha te ahi thake. Actually mohan public khan tu, mohan etu kotha kobole napari kena mohan dursa te busy ase. Hoile bi etu tu real fact ase ki mohan Nagaland te tu dangor hospital ekta nai. Bishi mon dukh la kotha ase de. Ki ki hoile bi problem dangor hoise hoile doctor pra refer to Guwahati, refer to Assam, kile kobo na, etu hi ase. Kile koise hoile, Nagaland bi ekta state ase, aro well known state ase, pora likha manu bishi ase, aro poisa thaka manu bi ase, political leader khan bi ase, aro BJP sarkar ase. To mohan khali rasta te divide, mohan rasta, rasta, rasta kuri kena mohan etu main kotha to pahori ase. Etu apni khan kunba toh moi la kotha biya bi pai thakibo, hoile bi ekbar bhabna kurile, patient khan, mohan dukhiya manu khan toh patient olop serious hoise hoile Guwahati jabi, rasta te muri jai. Aro eman dur ase Guwahati, dursa option e nai mohan Guwahati jabo. Hoile bi Nagaland eman dangor jaga rakhi kena kile Guwahati jabole doctor khan pra koi na? Etu ekta kotha. Kile mohan lote doctor khan enika bhal doctor nai? Etu khan kotha khan matha te utha karne, ini mon te aha karne koa la ase. Aro study karne bi Guwahati, Bangalore, Chennai, enia jabole ulai, hoile bi kile enia ulai na? Mohan political leader khan ke aro etu request kore, etu khan problem solve kuribo lage. Etu khan problem solve kurile bishi bhal. Mohan dukhiya manu bishi ase, nathaka nohoi, hoile bi dukhiya manu khan bichara khan cancer hoi jaise koile bi, ki ki problem, heart patient hoise koile bi, NEIGRIHMS Shillong jabole ulai jai, nahoile bi bahar jabole ulai jai, Guwahati te jabole ulai jai. Hoile bi etu khan Nagaland te bi ahile bishi bhal na. Mohan dukhiya manu khan, especially poisa thaka manu khan toh Nagaland te bi nathake, bahar bahar te thake. Aro takhan toh berabole bahar jai thake, toh takhan toh bemar hoise koile bi bahar jai kena kiba treatment kurina ahi jai. Hoile bi dukhiya manu khan, gorib khan, middle class khan, takhan toh ekdum dukh pai jai. Aro bahar te jai kena kunba bemar toh free la treatment bi ase. Hoile bi bahar jai kena hotel te thaka, up down kura, etu pra hi poisa bishi jai jai. Manu khan toh, "Eh, etu bemar toh eku nohoi, free pra hoi jai," hoile enika nohoi. Heart patient khan bi free pra hoi jai koi, hoile bi enika nohoi. Jai kena thaka, kha lua te bishi jai jai. Aro ajikali kam nakura manu bi bishi ase. Pora likha bishi manu hoile bi kam napai kena ghor te boha khan bi bishi ase. Etu karne Nagaland government khan ke etu appeal kuribo moi la side pra, as a public. Etu khan toh sob public khan ke bi etu khan kobo lage, hoile bi ami personally moi etu koa la toh kobole mon thaka toh Nagaland te ekta medical college hobo lage, hospital dangor ekta hobo lage, education center ekta bhal hobo lage. To manu khan yate para hi pori kena yate para hi service khan paise koile bishi bhal. Etu plain manu para bi, Naga manu para bi etu la kotha hi nai. Hoile bi main tu ami khan center lage, center hi main ase. Aro chalak manu khan toh bahar jai kena bi thaki jai, hoile bi olop sida sada manu khan toh bahar jai kena thakibo napare. Aro especially bemar hua time te etu hi mon dukh laga toh ambulance para ja dikhile, iman dangor Nagaland state chari kena bahar jai kena ilaj kuribo. Bahar jai kena manu discriminate bi hoi thake. Manu khan, notun manu khan bichara khan jai kena tate hotel bisaribo na ki ki kuribo, manu language te bi problem hoi jai. Kunba toh kotha najani kena iman dukh pai jai, communication karne bi dukh pai jai. Etu karne etu moi la message toh bhal lagile apni khan morom para share kuri dibi. Ami khan, moikhan dangor political leader khan ke request kuri ase, moikhan la Nagaland CM ke bi request kura toh, itu tu kuri dile bishi bhal. Ami tu chutu mutu manu ase, moi la kotha manibo na nai najane. Hoile bi ene public khan ke koi ase, apni khan sob manu itu te voice uthabo lage, aru itu khan kuri dibo lage. Moikhan la future nimite, bacha khan nimite, aru whole Nagaland people, sob Nagaland te thaka manu nimite, itu medical college, hospital dangor, ekdom sob yate hobo lage enika la na. Jaga toh ase de, dangor, Dimapur, Nagaland, all over Nagaland te jaga toh ase, nathaka nohoi. Paribo, napara la nohoi. 4000 crore, 8000 crore, 1000 crore, 400 crore. Inia moikhan huni thake, pai ase, pai ase, rasta nimite, rasta nimite. Kile college nimite nade na? Etu karne, etu toh political kotha ase. Aro dangor manu khan he etu khan kotha kore hoile bi, as a public, moi ye appeal kuri ase. Upai nathaki na. Sai kena bi bishi mon dukh lagi jai. Kunba patient nimite toh bichara khan ambulance la bhara bi nai. Kenika takhan Guwahati jabo? Enika bi hoi jai. Dimapur hoise koile bi, naile Nagaland la bhitor te hoise koile bi, nijor la jaga ase, kunba manu nijor nijor kurina jabo pare. Assam manu khan toh eku nohoi, takhan Assam te jai kena nijor treatment kuri loi. Hoile bi Nagaland manu khan toh dukh pai jai. Aro ami khan Nagaland thaki na Naga manu khan bishi bahar jai kena dukh pa bi dikhise. Aro bahar jai kena communication khan, especially kotha kuribo napari kena moikhan dukh pai jai, jaga najane, ena hoi jai. Hoile Nagaland te itu khan moikhan study center aro medical college, medical itu, bahar te Silchar nisina medical college, aro naile bi NEIGRIHMS nisina enika ekta banai le, Shillong te NEIGRIHMS nisina, itu hoile bishi bhal. Itu karne video toh bhal lagile morom para apni khan share kuri dibi, aro share kuri kena moikhan la itu dangor political leader khan tak pohonchai le bishi bhal. Takhan toh bhal bhal kam bishi kuri ase, nakora nohoi, hoile bi itu kuri dile aro bishi bhal. Request ase. Thank you.